Фарн у хӕдзӕртты хорз адӕм. Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» хабӕртты хайады кусджытӕ сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой ӕмӕ дарддӕр эфиры бартӕ ӕрхаудысты махмӕ. Аизӕрӕн йӕ рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ уын зӕрдиагӕй нӕ зӕгъинӕгтӕ зӕгъдзыстӕм мах дӕр хӕстӕгдӕр рӕстӕджы. Бузныг, немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Чиныг зонды суадон хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Рагӕй-рӕгмӕ дӕр ахуыргонд адӕмӕн ӕхсӕнады уӕлдай кад кодтой, цыдысты сӕм фӕрсынмӕ, раст фӕндаг агурынмӕ. Чиныг-иу кӕстӕртӕй кӕй къухы федтой, уымӕн-иу хистӕртӕ уӕлдай арфӕ кодтой. Фӕлӕ ӕппынӕдзух хур дӕр нӕ кӕсы. Иу рӕстӕг нӕ паддзахады хъысмӕты фӕндӕгтӕ фӕцӕйгалиу кодтой, фӕлӕ ма рӕстуд адӕмӕй чи аззад, уыдоныл уыдон афоныл ӕрчъицыдтой. Чысылгай ахуырад ӕмӕ зондджын уӕвыны кад фӕстӕмӕ гаччы сбадт. Уӕвгӕ, чиныгимӕ ӕмдзу кӕнын райдыдта интернет ӕмӕ уыцы ерысы та фӕуӕлахиз уӕвын ӕнцон нӕу. Цӕмӕй фӕлдахгӕ сыфтыл адӕм сӕ къух бынтон ма уый тыххӕй абон Дзӕуджыхъӕуы бӕстастӕу уыдис чиныджы фестиваль «Бакӕсӕм иумӕ» зӕгъгӕ номимӕ. Йӕ саразджытӕ бацархайдтой национ чиныг адӕмы рӕгъмӕ рахӕссыныл, кӕсджытӕ йыл иузӕрдион кӕныныл. Куыд сын бантыст, цавӕр ныфсытӕ бастой фестивалимӕ йӕ архайджытӕ ӕмӕ уӕвгӕ дӕр цас ахадгӕ сты ныры дуджы? Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй мах аизӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазджытимӕ. Цӕугӕ та нӕм ӕрбакодтой рауагъдад Иры сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Цоколаты Арсен. Ӕгас нӕм цӕут! Тамерлан, дӕуӕй райдайӕм, куыд уыцы фестивалы архайӕг, афтӕ, ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, чи уыдысты, уӕддӕр йӕ архайджытӕ, стӕй йӕ саразджытӕ чи йыл бакуыста, цӕмӕй абон адӕмы рӕгъмӕ уыцы чингуытӕ рахӕссӕм, уый ууыл. Абон мах цӕгӕйдӕр ӕвдисӕн уыдыстӕм хорз бӕрӕгбонӕн, ахъаззаг бӕрӕгбонӕн, чингуытӕ армукъа фестиваль бакӕсӕм иумӕ, зӕгъгӕ, уымӕн. Ам хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ йӕ саразыны хъӕппӕрис сӕвзӕрд мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитетмӕ, бӕлвырдӕй йӕ разамонӕг Фидараты Юри ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гӕбӕлаты Мӕдинӕмӕ. Иуӕй хъуыддаг цӕй мидӕг и, мах уый размӕ архайдтам, мӕнӕ ӕрӕджы архайдтам Красная площадь, зӕгъгӕ, уыцы чингуыты фестивалы Мӕскуыйы. Ӕмӕ хер иумӕ гӕсгӕ дӕр Уым федтам, ахъаззаджы мадзал кӕй у, уый, адӕм кӕй цӕуынц, адӕм уый руаджы чиныг дӕр кӕй ӕлхӕнынц ӕмӕ йӕ кӕй кӕсынц, ӕмӕ йӕм уымӕ гӕсгӕ равзӕрди ацы хъуыды. Ӕмӕ фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдис фестиваль. Фыццаджыдӕр куыд загътон, афтӕмӕй комитеты разамындӕй ӕмӕ дзы бацархайдтой куыд нӕ республикӕйы рауагъдӕдтӕ, рауагъдад Ир ӕмӕ иннӕ рауагъдӕдтӕ дӕр, афтӕ ма нӕ литературон журналтӕ дӕр, стӕй ма нӕм уыди уазджытӕ дӕр Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Цӕцӕнӕй. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ цы фестивалы кой скодтай, Мӕскуыйы чи цыдис хӕрзрӕджы, афтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ уый уӕ самидин кодта ацы фестивальмӕ? Ис афтӕ зӕгъӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ ныридӕгӕн дыккаг хатт уыдыстӕм, бӕлвырдӕй мӕнӕ ныртӕккӕ чи кусы рауагъдады, уыдон, ӕмӕ ӕндӕр аз дӕр уыдыстӕм, ӕмӕ ӕндӕр аз дӕр дзы уыдис Мӕдинӕ дӕр, Гӕбӕлаты Мӕдинӕ дӕр, ӕмӕ ӕркастыстӕм афтӕ иумӕ ахъуыды кодтам, ӕмӕ нӕм ӕмӕ уый руаджы равзӕрдис, срӕзти ацы хъуыддаг дӕр. Ӕмӕ мӕ бон зӕгъӕн у, нӕ фӕмӕнг дзӕгъӕл арӕзт не рцыди. Тамерлан, иумӕ дыууӕ хатты нӕ ацыдыстут ахӕм фестивальтӕм, дӕхӕдӕг ӕй зӕгъыс, ӕмӕ уый цы амоны, фӕлтӕрддзинад истат, цӕмӕй нӕхимӕ бынаты фестиваль дӕр цӕсты ахада уый тыххӕй ӕви куыд уыди уыцы хабар? Ам хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ фыццаджыдӕр ацы фестиваль, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕзт цӕуы цӕмӕ, цӕмӕй бирӕ чингуытӕ уа ӕмӕ уыцы бирӕ чингуытӕ адӕм цӕуой ӕмӕ ӕлхӕной ӕмӕ йӕ зоной ногӕй цы кӕмӕ цы рацыд, уый. Дыккаджы та ма дзы уый ӕмӕ чиныг чи уадзы, уыцы адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕмбӕлынц ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинад исынц ӕмӕ уыцы фӕлтӕрддзинадӕй пайда кӕнынц. Ӕркӕд искӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ мӕнӕ чиныг у, мӕ нӕ сахуыр стӕм чиныг цы хуызӕн ууыл, ӕмӕ йӕ куыд у афтӕ рауадз, чиныг цы хуызӕн вӕййы, ахӕм хуызы рауадз, зӕгъгӕ. Тамерлан, зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ дзы ис ӕндӕр ногдзинӕдтӕ дӕр. Зӕгъ-ма, ӕмӕ мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, чиныг у ӕмӕ мӕнӕ федтам, зӕгъгӕ, чиныг у. Ахӕм зӕгъджытӕ дзы бирӕ фӕци абоны фестивалы? Ахӕм зӕгъджытӕ дӕр, чи зоны, уыдаид, фӕлӕ сӕйрагдӕр цы уыди, ӕрбацыдысты ӕмӕ ма ноджы иу хатт федтой адӕм. цы рауагъдад Ирмӕ, цы иннӕ рауагъдӕдтӕм кӕй ис бирӕ ног дӕр, ног чингуытӕ дӕр, уый размӕ сты чи рацыд, ахӕмтӕ дӕр. Ӕмӕ дзы бирӕтӕ балхӕдтой ӕмӕ бирӕтӕ разӕй баззадысты. Бирӕтӕн та уыди ӕнӕнхъӕлӕджы хабар, зӕгъгӕ, ау, ахӕм чиныг дӕр рацыди, куы нӕ зыдтон, зӕгъгӕ. Тамерлан, мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ режиссертӕ цы кадртӕ ӕвдисынц, уыдоныл суткӕ дӕр нӕма рацыди, абон сӕ ӕмбисбон систам, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн дзы дӕхӕдӕг дӕр бирӕ кӕйдӕрты базыдтай. Ныр дӕр ӕй уынӕм, ортӕ дзы адӕм кӕй змӕлынц, уый. Ӕмӕ уый дӕр хорз нысан у мӕнмӕ гӕсгӕ. Иугӕр дзы чидӕртӕ ӕрбацыд ӕмӕ чидӕртӕ йе ргом аздӕхтой мыхуыры продукцимӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр фидӕн ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Ӕнӕмӕнгӕй. Ну, ам хабар ма уый мидӕг ис, ӕмӕ чи зоны, кусгӕ бон арӕзт кӕй ӕрцыди, уый дӕр гыццыл фӕкъуылымпы кодтаид адӕмы, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ дзы гыццыл адӕм уыдис. Адӕм дзы уыдис, цыдысты сывӕллӕттимӕ дӕр, цыдысты ӕнӕуи дӕр, ӕмӕ дзы ӕлхӕнджытӕ дӕр, куыд ӕлхӕнджытӕ, афтӕ дӕр, куыд ног чингуытӕн аргъгӕнджытӕ, афтӕ дӕр уыди дзы, уыди дзы фаг адӕм. Чингуытӕн сӕ фылдӕр уыдис ирон ӕвзагыл фыст, афтӕ у? Мах нӕ рауагъдад чингуытӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕнды мӕ мӕнӕ нӕ иннӕ уазӕгмӕ раздӕхын Арсенмӕ, цӕмӕй ӕнкъард ма кӕна, уый тыххӕй. Ӕз ӕй телевизормӕ кӕсджытӕн бамбарын кӕндзынӕн, Арсен бирӕ рӕстӕг фӕцардис Ирыстонӕй дард ран, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уӕддӕр йе взагыл, йӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ зӕрдӕ нӕ сивта ӕмӕ иугӕр абон мӕнӕ мадӕлон ӕвзагыл фыст чингуыты кой кӕнӕм, Уӕд мӕ афтӕ бафӕндыд, цӕмӕй Арсен дӕр йӕ хъуыдытӕ зӕгъа, ӕмӕ Арсен дӕ хорзӕхӕй кӕм цардтӕ ӕмӕ ирон ӕвзаг афтӕ хорз куыд бахъахъхъӕдтай? Фыццаджыдӕр, стыр бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат. Ӕз райгуырдтӕн Ирыстоны Хъӕдгӕроны. Стӕй мӕ фыд... Афонмӕ дыл цин кӕнынц Арсен хъӕдгӕройнӕгтӕ. Ӕвӕццӕгӕн. Стӕй мӕ фыд мӕ мӕ мады арвыстой кусынмӕ. Ну, Советон Цӕдисы рӕстӕг нӕ уыдис. Мӕ уӕлдӕр ахуырад чи райста, уыдон хъуамӕ-иу ӕнӕмӕнг ӕртӕ азы акуыстаиккой, кӕдӕм сӕ арвыстой, уым. Мӕ-иу сӕ мӕ мад мӕ мӕ фыд арвыстой Сыбырмӕ, сахар Сургут, афтӕ хуыйны. Мӕ ӕз дӕр уым хъомыл кодтон. Цал азы дыл цыди, уырдӕм куы афтыдыстут, уӕд? Мӕныл цыдис, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕртӕ мӕйы. Ӕртӕ мӕйы дзыд сывӕллон уыдтӕн. Уырыссагау дӕр нӕма дзырдтай, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. О. Рӕвдауӕндонмӕ уым бацыдтӕн, стӕй астӕуккаг скъола, скъола дӕр уым фӕдӕн. Уый фӕстӕ мӕн мӕхи бафӕндыди фӕстӕмӕ раздӕхын Ирыстонмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, мӕ ам райсын уӕлдӕр ахуырад. Ӕвзаг зыдтай ӕви нӕ, Арсен? Ӕз ӕй хъуыстон алы бон дӕр. Уым куы цардтӕн. О, мӕ фыд мӕ мадӕй ӕз ӕй хъуыстон. Бынтон афтӕ нӕ уыди, мӕнӕ кӕмдӕр фӕцарди лӕг, ссыди фӕстӕмӕ ӕнӕвзаг зонгӕ. Бауырныдта, афтӕ дӕр вӕййы, Арсен. Вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Ома, дзур кодтон. Фӕлӕ-иу мемӕ куы ныхас кодтой хӕдзары мидӕг, уӕд-иу алцыдӕр ӕмбӕрстон. Уый тыххӕй мӕ гыццылӕй ермӕ цы взаг хъусай, уый байдайдзӕн ӕмбарын, цыфӕнды взаг дӕр уӕд. Ирон. Арсен, куы базонгӕ стӕм, уӕд мӕ цӕст ӕрывӕрдтон иу хъуыддагыл. Тынг ӕнувыдтӕ, цыдӕриддӕр ирон ӕвзагыл равдыстытӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ радиомӕ дӕр фӕхъусыс, кӕнӕ цавӕрдӕр мыхуыры продукцимӕ де рхыс, уый цӕг афтӕ у. Стӕй уыцы уарзондзинад ма ныртӕккӕ искӕй хъӕуы? Ныры Ну, дуджы. Адӕймаг куы тырна истӕмӕ, ӕвзаг зонынмӕ, зӕгъӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ кусдзӕн, амал кӕндзӕн, цӕмӕй йӕ хуыздӕр зона. Ну, иронау афтӕ аргъ нӕ фӕкӕсын, фӕлӕ ныртӕккӕ кӕсын чиныг, гӕнӕн ис зӕгъон, Дауыраты Дамиры чиныг Ироны портрет мӕйыл, ой-ой кӕсын. Уым фыст цӕуы нӕ зындгонд ахуыргонды тыххӕй Токаты Гогки. Ну, цалдӕр сыфы уал дзы бакастӕн. Сыфтӕ дзы бирӕ и. Мӕнӕн гыццыл зын кӕсӕн у иронау. Ома афтӕ ӕнцонӕй йӕ нӕ кӕсӕн, зын кӕсӕн. Дзургӕ куыд кӕныс, кӕд кӕсгӕ дӕр афтӕ, уӕд дын ницы у, Арсен. Бузныг. Стӕй ма мӕ цы фӕнды? Зӕгъын, Тамерлан Арсен. Иугӕр мӕнӕ Арсен афтӕ зӕгъы, ӕмӕ дард фӕцӕугӕ, уӕд ма нӕм ис иу ахӕм уазӕг, нӕ телекомпанийы хорз хӕлар Францийы чи цӕры, уый, Наниты Захармӕ режиссертӕй курын, кӕд нӕ хъусы, уӕд цӕттӕ у? Ага. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ Захаримӕ мах комкоммӕ эфиры аныхӕстӕ кӕнӕм. Захар, хъусыс нӕ? Алло, хъусыс Юра? Тынг ӕхсызгон та нын у дӕ Захар, гайттдӕр та гайтма дӕр та сразы дӕ немӕ аныхас кӕныныл, кӕд ӕмӕ дӕ не вдӕлы, уӕддӕр кӕддӕр раст бамбӕрстон, уӕд райсом дӕ фӕллад уадзынмӕ цӕуыс ӕндӕр паддзахадмӕ. Хъусӕм, хъусӕм, хъусӕм дӕм. Кӕд миййаг мӕ нал хъусут. О, мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, бузныг, кӕй мӕ ӕрхъуыды кодтат, хаттӕй-хатт мӕм кӕй фӕзылут, тынг ӕхсызгон мын вӕййы алы хатт дӕр. Алло, Юра, Хъусӕм дӕм, хъусӕм дӕм, хъусӕм дӕм, Захар. Нӕуӕ уынын мӕм уый тыххӕй зын у иугӕ уымӕн мӕ мӕхи уынын телефон ӕмӕ ӕмӕ кӕд иуӕй хатт нал. Ма тыхс, куы нӕ дӕ хъусӕм, уӕд кӕндзыстӕм. Хорз ома. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Захар, дӕумӕ дӕр мӕм ахӕм фарст и. Дард ран цӕргӕйӕ ирон ӕвзагыл афтӕ ӕнувыд цӕмӕн дӕ ӕмӕ дын куыд бантысти абон ӕвзаг бахъахъхъӕнын? Фыццагыл дӕр мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, лӕг цыфӕнды дард куы цӕра ӕмӕ йӕ ирон ӕвзаг куы уарза, уӕд архайдзӕни. Ерын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ бинонтимӕ сӕрном ӕмӕ мын уымӕй ӕнцондӕр у. Ӕмӕ ма кӕй зӕгъын хъӕуы, фыныжух хӕзары дзурӕм иронау. Афтӕ хатт ӕмӕ дӕр моментты кӕм лӕг уӕддӕр уырыссагау дӕр зӕгъы ӕмӕ французагау дӕр радзуры, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ фылдӕр дзурӕм иронау. Ӕви зӕгъын хъӕуы. Ӕмӕ фехъусын раззагӕй Ирыстоны бирӕ адӕм куы фӕзонынц, ома мӕнӕ сывӕллӕтты уырдӕм барвитон кӕм куы фӕхъос кӕнынц, мӕнӕ ирон ӕвзаг уымӕ нал ферох кодтам, нал дзурӕм. Арӕхдӕр фӕфӕнды зӕгъын, дзурат, уӕд сывӕллонӕн ӕндӕр куы дзурат, ома сахуыр кӕнын хъӕуы, дзурын хъӕуы, уӕд низ хъуысты сахуыр кӕндзӕни. Мӕнӕ мӕнӕн ме фсымӕр сывӕллон дзурын ам райгуырдысты. Хистӕр лӕппу цӕуы 10 азы ныр цъыххӕстис, ӕви фараст. Йӕ чызджы дӕр сӕвастаз. Ӕмӕ хӕзор ирон зонын. Стӕй ма дын ахӕм пример дӕр ратдзынӕн, раззагӕ кӕдӕй ӕвӕццӕгӕн куы нӕ зондзыстут, Алибер Лоран, ӕз ӕй Алиберты Лоран хонын, мӕ хорз ӕввахс ӕмбал у. Анжела Борты ирон французтӕ хоныс уый. Тынг ӕввахс бинонтӕ нӕм сты махмӕ. Ӕмӕ француз у, француз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ йӕ чиныг дӕр фыста, чиныг дӕр ныффыста докторский чиныг ӕмӕ йын уыдис окситанский ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ барста, ӕви сын уыдис. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ зонынц иронау. Сӕ хистӕр сывӕллон уыд сӕ, кӕд ӕй рост зонын уӕд 8 азы дӕр, ӕмӕ сӕ лӕппу та кӕд 5 азы. Ӕмӕ сӕ чызг ахӕм дзӕбӕх дзуры иронау, ӕмӕ бауырнӕд дӕ, Ирыстоны сывӕллӕтты тынг бирӕ нӕ зонынц. Захар, Захар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Ирыстон арӕх фехъусӕн ныхас, ома, дам, ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕппынфӕстаг кӕддӕр-иу фехъусӕн уыди, ныр ӕй арӕх нал хъусы, фӕлӕ уӕддӕр. Ды Елхотӕй тынг дард ран дӕ. Елхотӕй нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейӕ дӕр. Никуы дӕ бахъуыд ирон ӕвзаг уым? Куыд нӕ бахъуыд? Зӕгъӕм? Зӕгъӕм, ирон лӕг афтӕ искуыдӕм дӕр раст Иумӕ, иумӕ, иумӕ дыууӕ хатты нӕ уыдис, ӕмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй дӕ ма бамбарой. Ирон мӕхиуӕттимӕ раст баст кӕнын. Сусӕг хабӕрттӕ кӕныны тыххӕй, нӕ? О, Ирон ӕз Лорона дӕр райсӕм, француз чи у. Ирыстоны тынг хорз зонынц бирӕтӕ. Ирон ӕвзагӕй дӕр заргӕ дӕр кӕны, ӕмӕ йӕ Хуссар Ирыстоны куы ныххӕццӕ вӕййы, уӕд ӕй ахӕм дзӕбӕх фенын сӕгъуыхатт дӕр. Ӕви лӕг ма куыд схона? Ерын дӕ кӕд лӕгжы пайда дӕр ницы кӕны, афтӕ куы зӕгъӕм, фӕсарӕнты искуы. Уӕддӕр дӕхи ирон ӕвзаг куы зонай, ӕмӕ дӕ бон дӕ кӕстӕртӕн раттын куыд уа, уӕд уымӕй хуыздӕр стей. Стӕй, Захар, мӕнӕ зӕгъӕм, нӕ телекомпанийы фирмӕ дӕр ирон ӕвзагыл рацӕуын хорз хабар вӕййы иуӕй-иу хатт, нӕ? О, уӕдӕ, ӕмӕгӕ. Захар, иу фарст ма мӕм ис. Истӕм уым Францийы, зӕгъӕм, ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕ исты? Цалдӕр чиныг мӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ Ерновты зӕгъӕм, мӕ сывӕллӕтты чингуыты чингуыты ахуыр кӕнын уый дӕр раст нӕ уыдзӕни. Ерын мӕнӕ сывӕллӕттӕ нӕма ис, бинойнаг нӕма рхастон, фӕлӕ фӕлӕ ерын мӕ ахуыр кӕнынц, мӕ ме фсымӕры сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц, Костойы чингуытӕ дӕр сӕм ис. Ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ куы рхӕссой ӕмӕ сывӕллӕттӕ куы ахуыр кӕной, уӕд ӕнӕмӕнгӕй исты чингуытӕ дӕр мӕм уыдзӕнис Ирыстонӕй раласӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Стӕй дӕхӕдӕг дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд нӕ рыдин, уӕд ардӕм цӕуинаг дӕ. Кӕд сусӕг хабар уыди, уӕд мын ӕй бахатыр кӕ, кӕд ӕй дӕ хӕстӕджытӕ нӕма зыдтой ӕмӕ сын лӕвар кӕнинаг уыдтӕ, ахӕм, уӕд мын ӕй бахатыр кӕ, Захар, фӕлӕ куы ныхас кодтам, уӕд афтӕ загътай, ӕмӕ ардӕм цӕуинаг дӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма ам дӕр бацагурдзынӕ ахӕм чингуытӕ. О, ӕнӕмӕнгӕй босфӕгурзӕн. Вӕййы ис мӕм цыдӕр чингуытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ерысхохтӕ лӕмбынӕг нӕ зоны, фӕлӕ мӕм ис. Йе мӕнӕ Арсен куыд загъта, лӕг дард сӕргӕ уӕддӕр кӕд жургӕ фӕкӕны, уӕддӕр кӕсгӕ арӕх нӕ фӕкӕны. Ерын ам ӕппынӕдзух уӕддӕр лӕг французаг кастис, француз цӕмӕй цалдӕр сахуыр кӕна. Ӕмӕ мӕнӕ дӕр раззагӕй зын у кӕсын иронау, ерын тынг худинаг мын у, фӕлӕ афтӕ у. Кӕсгӕ кӕнын, фӕлӕ мын зын у. Цы зӕгъон, раст ӕвӕццӕгӕн ме рдыгӕй кӕй нӕ кӕсын, фӕлӕ афтӕ дӕр рауайы. Захар, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз дзурыс, стӕй мӕнӕ кӕд нӕ студийы уазджытӕ дӕр исты зӕгъинаг сты, уӕд уыдонмӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕкӕсдзӕни ӕмӕ дӕ ныхасы хъӕд нырма тынг дзӕбӕх у уал азы Францийы цӕрынӕн. Бузныг. Куыд уӕм кӕсы? Лӕг ӕппынӕдзухдӕр ардыги ерын кӕд дорсӕрӕм, уӕддӕр нӕ зӕрдӕ кӕддӕриддӕр фӕзӕгъӕм ӕмӕ Ирыстонмӕ ныххӕццӕ Ерын мӕнӕ мӕ бинонтӕ иуылдӕр уым уыдысты, ме фсымӕр, мӕ чындз, мӕ сывӕллӕттимӕ ерын уырдыги цыдысты, Ирыстоны уыдысты. Мӕн дӕр ерын дыууӕ азы мидӕг аст пандемийӕ тыххӕй нӕм ӕруадис бахауын Ирыстонмӕ. Ӕндӕр алы аз дӕр уыдтӕн, зымӕджы дӕр уыдтӕн, сӕрды дӕр уыдтӕн. Афтӕ нӕ зӕгъын, ма алы аз дӕр им ӕруадис, фӕлӕ куыддӕр им гӕнӕн уыдис, афтӕ-иу Ирыстонмӕ дӕр ныццыдтӕн. Ӕмӕ мын розагӕ тынг зын вӕййы, ӕмӕ куы фӕуынын горӕты, горӕты дӕр, хъӕуты дӕр бирӕ рӕтты ирон ӕвзагӕй кӕй нӕ дзурынц. Ер мӕ бинонтӕй зӕгъзӕн афтӕ, ӕппынӕдзух иу ироныл фӕдзурӕм, фӕлӕ бирӕ кӕдӕрты фенын ӕмӕ нӕ зонынц. Тема дын иу ахӕм нарӕг истори разурзӕн, иу кӕд уыдис, ӕвӕццӕгӕн мӕ ме фсымӕры фыртыл цыдис иу фондз азы ӕмӕ дын горӕты парчы уыдысты. Ӕмӕ иу момент Сослан хуыйны йӕ ном, иу хатт эфиры дӕр уыдысты мемӕ. Ӕмӕ Сослан йӕ мадмӕ иронау цыдӕртӕ дзуры, ӕмӕ магазины кусӕг чи у, ӕви куы фехъуыста, уӕд ӕм ахӕм диссаг фӕкастис, ӕмӕ фырцинӕй йын афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дам, кӕд кӕцӕйдӕр хъӕуӕй ӕрцыдыстут. Ӕмӕ йын уӕд мӕ чызг дӕр Тамарайы афтӕ у, мадам, Сослан, зӕгъ дам, бабудом кӕм ис. Май дӕр ӕфсӕрмгӕнгӕ фӕйын афтӕ Францийы дам. Ӕмӕ йӕм тынг диссаг фӕкастис иу сылгоймагмӕ ӕмӕ йын фырцинӕй мороженый дӕр авӕрдта. Ерын мын раззагӕйӕ тынг зын у. Ахӕм ерын худӕг кӕсы, фӕлӕ мын тынг зын у ахӕм хабар хъусын. Уымӕн мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвдисӕн мӕ у, ома Ерыны рӕстӕджы сывӕллӕттӕ горӕты мидӕг дзургӕ нӕ кӕнынц. Ӕви у тынг зындзинад мӕнӕн? Ӕмӕ ростдзинад нӕу. Захар, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ мороженое, зӕгъгӕ, кӕй загътай, уый ма иронау цы хуыйны, уый хъуыды кӕныс? Фӕлӕуу. Ма уарз, зӕгъгӕ. Сӕлдӕг, бахъуыды кӕ. Сӕлдӕг. О. Стыр бузныг, Захар, стыр бузныг дын, кӕй та нӕ фӕзивӕг кодтай, уый тыххӕй мӕ дӕ фӕндтӕ дӕхи фӕндиагонд райсом кӕдӕм цӕуыс дӕ фӕллад уадзынмӕ, уый дӕр уыцы балц дӕр дын дӕ зӕрдӕйы фӕндиаг ацӕуӕд. Стӕй кӕд Ирыстонмӕ тагъд кӕныс, уӕд-иу дӕхимӕ бафӕсвӕд кӕн. Тынг ӕхсызгонӕй демӕ сӕмбӕлдзыстӕм ӕмӕ аныхӕстӕ кӕндзыстӕм нӕ телекомпанийы эфиры. Дӕн дӕр кӕмӕ хъуыды кӕнут алы хатт дӕр ӕмӕ мӕ кӕй разы кӕй нӕ рох кӕнут ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр ирон адӕм сӕра. Бузныг, бузныг, Захар. Ӕз ма телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт зӕгъдзынӕн, нӕ уазӕг уыдис Наниты Захар, ногираг лӕппу, фӕлӕ ныртӕккӕ цӕры Францийы. Нӕ уазджытӕм рахизӕм, нӕ студийы уазджытӕм фӕстӕмӕ. Тамерлан, ӕрдӕбон ды дӕр дӕхӕдӕг уазджыты кой скодтай ӕмӕ чи уыдысты, цӕимӕ ссыдысты уыдон та чингуыты фестивальмӕ? Уыцы уазджытӕ уыдон сты Цӕцӕны чингуыты рауагъдад ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары Котляровты рауагъдад, чингуыты рауагъдад. Уыдон сты нӕ хӕлӕрттӕ, нӕ хорз хӕлӕрттӕ. Мӕскуыйы дӕр фестивалы дӕр уыдыстӕм, дыууӕ аз дӕргъы дӕр иумӕ. Ӕнӕуи дӕр сӕм мах дӕр уазӕгуаты вӕййӕм, уыдон дӕр нӕм ссӕуынц ӕмӕ та ныр ам мӕнӕ фестивалы фӕлгӕты дӕр баиу стӕм. Фыццаджыдӕр цы кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сластой сӕ ног чингуытӕ ӕмӕ уыцы чингуытӕ дӕр балхӕдтой дзы адӕм бирӕ. Дыккаджы та ма цы, дыккаджы та ма уыдонӕн уыди фадат радзурынӕн дӕр. Ӕрмӕст чингуытӕ дзы нӕ уӕй кодтой уым, фӕлӕ дзы уыди концертон программӕ дӕр, уыди дзы зындгонд фысджытимӕ фембӕлдтытӕ дӕр ӕмӕ уыдонӕн дӕр уыдис сӕ ныхас зӕгъыны бар ӕмӕ рацыдысты трибунӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ радзырдтой, фӕсидтысты адӕммӕ, цӕмӕй чиныг дӕр кӕсой, радзырдтой сӕ ног чингуыты тыххӕй дӕр, радзырдтой сӕ ног проектты тыххӕй дӕр, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй дӕр цымыдисаг уыдысты адӕмӕн. Хатыр, Тамерлан, мӕнӕ байхъуыстам нӕ дыууӕ уазӕгмӕ, Арсен ӕмӕ Захармӕ. Ӕмӕ мӕм дӕумӕ ахӕм фарст сывзӕрд. Дӕумӕ гӕсгӕ ды ам бынаты кусыс, дӕхӕдӕг дӕр чингуытимӕ фестивальтӕ аразут, стӕй дӕхӕдӕг дӕр рауагъдады сӕйраг редактор дӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ куыд дӕм кӕсы, ӕддӕмӕ чи афты Ирыстонӕй, уыдон мадӕлон ӕвзагыл тынгдӕр ӕнувыд цӕмӕн вӕййынц? Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ уым арфдӕр банкъарынц. Ӕз мӕхӕдӕг иу фарст лӕвӕрдтон Мӕскуыйы ирӕттӕй дӕр кӕмӕдӕрты иу цалдӕрмӕ, ӕмӕ мын уыдон дӕр гом загътой. Цалынмӕ, дам, зӕгъгӕ, Ирыстон уыдтӕн, уӕдмӕ уыцы фарстыл нӕ хъуыды кодтон, стӕй тынгдӕр нӕ архайдтон цыдӕр иронау дзурын, куыддӕр, фӕлӕ, дам, куы фӕхицӕн дӕн, уӕд, дам, мӕ уидӕгтӕ Мӕ уидӕгтӕм арӕхдӕр здӕхын байдыдтон, мӕ дам архайын байдыдтон ирон ӕвзаг парахат кӕныныл дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы адӕм загътой мын, уым ирон ӕхсӕнады активисттӕ чи сты, ахӕмтӕ. Ӕмӕ дам ӕй ахӕм арфдӕр бамбӕрстон, ирон ӕвзаг циу ӕмӕ цӕмӕн хъӕугӕ у ӕмӕ цы ахъаз у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ махӕн зон, ӕвӕццӕгӕн, не ппӕты дӕр искуыдӕм ацӕуын хъӕуы, цӕмӕй уыцы хабар бамбарӕм. Арсен, раст зӕгъы Тамерлан, куыд дӕм кӕсы? Искуыдӕм нӕ ацӕуын хъӕуы, цӕгӕйдӕр, цӕмӕй ирон ӕвзагӕн аргъ кӕнӕм? Ма нӕ зонын. Ӕвӕццӕгӕн, о, разы дӕн. Кӕс-ма, уый дӕр афтӕ хъуыды кӕны. Тамерлан иу ахӕм хъуыддагмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, канд чингуытӕй мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, гӕххӕтмӕ бавналгӕ дарддӕр хъуамӕ ӕргом аздахат сымах дӕр, стӕй чингуыты куыст чи кӕны, уыдон дӕр интернетмӕ, уымӕн мӕ ныртӕккӕ нӕ уымӕй цард размӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ акӕндзӕн. Куыд дӕм кӕсы, чиныг ӕмӕ интернет знӕгтӕ сты ӕви хӕлӕрттӕ? Ӕппындӕр знӕгтӕ ницӕмӕй сты. Фыццаджыдӕр Ируалӕй райсӕм хӕрзхуымӕтӕг хабарӕй. Ис нын нӕхи сайт, зӕгъӕм, интернеты. Ӕмӕ уыцы сайтмӕ бахизӕн, уыцы сайт ис чингуытӕ равзарӕн ӕмӕ сӕ рафыссӕн, ӕмӕ сын сӕ мах уыцы адӕмӕн, чи сӕ рафыссы, уыдонӕн арвитӕм посты хайадӕй. Гъер ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ интернет хъӕуы. Ӕндӕр ма цы иннӕ социалон хызты дӕр нын ис, ӕмӕ цы мбӕлы ахӕм арӕзт равдыстытӕм афтӕ дарддӕр, ӕмӕ уым дӕр мах банкъарӕм, адӕмы кӕй хъӕуы чиныг, адӕмы кӕй цымыдис кӕны, фарсттӕ дӕр фӕдӕттынц, ӕмӕ уый та цы чиныг у, уый та куыд у, ӕмӕ йӕ куыд и райсӕн, ӕмӕ йӕ автор чи у, ӕмӕ йӕ автормӕ куыд у, ӕмӕ ӕртӕккӕ цы архайы афтӕ дарддӕр. Мӕ уыдӕттӕн дӕр дзуапп фӕдӕттӕм. Тамерлан, зӕгъ-ма, ӕмӕ чиныджы хъуамӕ цы уа, уӕддӕр цард куыд у, ӕви цард куыд хъуамӕ уа, уый? Хъуамӕ дзы уа уый дӕр ӕмӕ уый дӕр. Алцыдӕр дзы хъуамӕ. Ӕмӕ дзы сты чиныджы алцыдӕр. Мах хъӕуы ӕрмӕстдӕр зивӕг ма кӕнын ӕмӕ уыцы зонындзинӕдтӕ исын. Уымӕн ӕмӕ бирӕ хатт адӕймаг цыдӕр хъуыдытӕм йӕхи цыдӕр рӕдыдтыты руаджы ӕрцӕуы. Фӕлӕ чиныг гыццыл раздӕр куы райстаид, зӕгъӕм, нӕ классиктӕй кӕйдӕр чиныгы ме куы бакастаид, уӕд уыцы рӕдыдтытӕй хызт уыдаид. Ахӕм хабӕрттӕ тынг арӕх вӕййы мӕнмӕ гӕсгӕ. Хъӕуы дӕр мӕстдӕр ма зивӕг кӕнынмӕ кӕсын. Арсен, зӕгъ-ма, ӕрдӕбон афтӕ загътай, чиныг кӕсын дын нырма зын у ӕмӕ архайыс уыцы хъуыддагыл, цӕмӕй фӕхуыздӕр кӕнай уыцы фӕлтӕрддзинад? Архайын, о. Мӕнӕ уыцы чиныгӕй, фӕкӕсын Даураты Дамиры чиныгӕй дарддӕр ма де ргом истӕмӕты аздахыс? Зӕгъӕм, газет «Рӕстдзинад». Газет «Рӕстдзинад» цалдӕр хатты фӕлвӕрдтон, фӕлӕ мын нырма уый зынгомау у. Зын, уый тыххӕй мӕ дзы ис бирӕ нырыккон терминтӕ, кӕцытӕ ӕз нырма мӕ бон нӕу ратӕлмац кӕнын дзырдуатӕй пайдагӕнгӕйӕ дӕр. Уый тыххӕй мӕ дзырдуаты ахӕм терминтӕ нӕй. Нӕма сӕ ӕмбарыс, ома? Нӕма сӕ ӕмбарын, о. Ӕз афтӕ кӕн хӕрзхуымӕтӕгӕй вазыгджын, ома фыццаг хӕрзхуымӕтӕг чиныг, стӕй гыццыл зындӕр, зындӕр. Мӕ фӕстагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, рахиздзынӕн газет «Рӕстдзинад»-мӕ. Философийы закъӕттӕй иу хӕст кӕны хӕрзхуымӕтӕгӕй вазыгджындӕрмӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ Тамерлан дӕр мемӕ сразы уыдзынӕ йӕ ныхасы хъӕд Арсенӕн у. Ӕнӕмӕнгӕй, уымӕн ӕмӕ гъер ноджы ма ахӕм карӕнӕй афтыди, ома ноггуырдӕй зӕгъӕн афтыдис, ӕмӕ уӕддӕр ӕвзаг йӕ туджы ацыди, ӕмӕ ӕвзаг банкъардта, ӕмӕ уый бӕрӕг у. Ӕмӕ бузныг уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, иннӕ хатт фестиваль куы аразат, Тамерлан, уӕд ма уӕм иу уазӕг фӕзындзӕни мӕнӕ Цоколаты Арсены хуызы. Куыд фӕзӕгъынц, эфиры фӕстӕ уӕ бон у кӕрӕдзийӕн уӕ телефонтӕ раттын ӕмӕ де взаджы хӕрзхъӕддзинад куыд фӕхуыздӕр уа, Арсен, ууыл дӕ бон бакусын уыдзӕнис. Иу сусӕгдзинад дын байгом кӕндзынӕн, Тамерлан йӕхӕдӕг дӕр у зонадон уацты автор ӕмӕ хӕдӕгай Тамерлан, дӕхи дын цы разӕнгард кӕны чингуытӕ фыссынмӕ? Ӕмбарын ӕй, романтӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ не сты, фӕлӕ уӕддӕр. Ӕз афтӕ хъазгӕмхасӕн фӕзӕгъын, зӕгъын, сфӕнд кодтон мӕхӕдӕг ма фыссын радзырдтӕ ӕмӕ уацаутӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ иннӕты критикӕ кӕнын, зӕгъгӕ, зӕгъын, уый зӕгъын ӕнцондӕр у. Ӕмӕ уыимӕ иннӕты куы критикӕ кӕнай, уӕд дын афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, дӕлмал дӕхи уацмыстӕм ӕркӕс, уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ фыссын ахӕм литературон уацмыстӕ. Сӕ фӕндӕгтӕ сын рыхгӕдта. Хер афтӕ ӕцӕгдзинадӕй дзургӕйӕ та мӕнӕн кӕдфӕнды дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цыдис ирон литературӕ, уырыссаг литературӕ дӕр бакастӕн бирӕ уацмыстӕ ӕмӕ мӕ куыддӕр афтӕ бафӕндыдис мӕ хъуыдытӕн дӕр хуызы зӕгъын, ома гыццыл критикон цӕстӕнгасӕй кӕсын цыдӕр уацмыстӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Гъер мын цы нтысы, уый мӕнӕ мӕ зӕгъинаг нӕу, уый иттӕгон цӕстӕнгасӕй разындзӕни, фӕлӕ архайын, уӕлдайдӕр ме ргом здахын мӕнӕн ӕрыгон фысджыты уацмыстӕм ӕмӕ сыл арӕх ныффыссын газетты дӕр, журналты дӕр, чингуыты дӕр сӕ уацмысты хорзӕй цы ис, чи зоны, цыдӕр хъӕнтӕ дзы цы ис, уый тыххӕй дӕр ӕмӕ разӕнгард та мӕ цы кӕны, ӕвӕццӕгӕн, литературӕмӕ уарзондзинад ӕндӕр ницы. Уый дӕр, уый дӕр чысыл нӕу, чысыл хабар нӕу. Тамерлан, ӕмӕ ма мӕ кӕронбӕттӕн фарст. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕй федтай абон, зӕгъӕм, чингуыты тӕрхӕджытыл, уыцы автортыл бафты афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕви куыд у хабар, ӕви уыцы иу нӕмттӕ вӕййынц? Цӕмӕ ӕфты сыл куыннӕ ног нӕмттӕ ис, иронау мадӕлон взагыл чи фыссы, уыдон, хъыгагӕн, зӕрдӕйы фӕндиаг бирӕ не сты ӕртӕккӕ, фӕлӕ ис, ис ахӕмтӕ дӕр. Уӕдӕ уырыссагау чи фыссы, уыдон фылдӕр сты ӕмӕ зӕгъдзынӕн фидарӕй, ног автортӕ кӕй фӕзыны, кӕй фӕзыны нӕмӕнгӕй, се мвӕзад алыхуызон у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ адӕм уӕддӕр разӕнгард кӕнынц фыссынмӕ. Кӕд ӕфтиаг ницы хӕссы уыцы куыст, кӕд дзы сӕ чингуытӕ уый фӕстӕ науӕй кӕнынц ӕмӕ стыр хцатӕ нӕ бакусдзысты, уӕддӕр адӕм фыссынц. Ма Тамерлан бирӕты зӕрдӕтӕ састай ныртӕккӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ исчи куы сфӕнд кодтаид ныртӕккӕ чиныг фыссынмӕ, уӕд ӕй куы нал бафӕнда, иугӕр хцатӕм аздӕхтыстӕм, уӕд. Мӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ уыдзӕнис. Фыссын кӕй бафӕнда ӕмӕ цыдӕр мидкурдиат кӕмӕ уа, уый уыцы курдиат йӕхӕдӕг размӕ тӕрдзӕни нӕмӕн. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уӕд фестиваль дӕр нӕ хъӕуы, ӕндӕр ахӕм хабӕрттӕ дӕр нӕ хъӕуынц. Фӕлӕ фестивалы куы фӕзына йӕ куыст, уӕд ма уымӕй хуыздӕр та цы ис? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы хсӕнмӕ куы рацӕуа, адӕмимӕ ног адӕймаг базонгӕ уа, йӕхи чиныджы тыххӕй дӕр куы радзура адӕмӕн, ӕмӕ адӕм уыцы чиныг куы балхӕной, уӕд ма уымӕй стырдӕр амонд цы хъӕуы уыцы фыссӕджы. Ӕмӕ уыцы амондӕй иугӕр сфӕлдыстады куыст исчи кӕны уӕ алыварс ӕмӕ кӕнӕ уӕ хӕстӕджытӕй, уӕ зонгӕтӕй, уӕд уыцы амондӕй хайджын уӕнт. Сымахӕн бузныг, абон нӕ кӕй абӕрӕг кодтат, уый тыххӕй. Кӕд ма уӕ зӕрды дарддӕр фӕндон уа ахӕм фестивальтӕ аразын, уӕд уын бантысӕд, ӕмӕ сымах ныртӕккӕ Мӕскуымӕ цыдыстут цалдӕр азы, фӕлӕ Мӕскуы ардӕм куыд цӕуа, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Уый ныхмӕ дӕр не стӕм, бузныг. Фестиваль та Хуыцау фӕндӕй алы аз дӕр арӕзт цӕудзӕнис, уымӕй ныфс ӕвӕры мыхуыры хъуыддӕгты комитет. Арсен, ды дӕр цы фӕндагыл лӕудтӕ, уымӕй ма аздӕх, дӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕ дарддӕр, уымӕн ма дын ныртӕккӕ цы бантыст, уыдон дӕр раппӕлынаккаг сты, фӕлӕ ма дын ноджы фылдӕр бантысӕд. Нӕ уазджытӕ уыдысты Тъехты Тамерлан, рауагъдад Иры сӕйраг редактор ӕмӕ Цоколаты Арсен, Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг. Ныртӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм, ныр та уал рекламӕ. Дарддӕр хӕссӕм изӕры рад. Чиныджы сыфты исгӕ зонд кады хос ууыл дызӕрдыг нал кӕнӕм, фӕлӕ ирон адӕмы хсӕн кӕддӕриддӕр ахсджиаг уыдис фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ адӕм кӕрӕдзийӕ цы зонындзинӕдтӕ истой, уыдон дӕр. Ӕгъдау, фарн ӕмӕ ӕхсӕнадон цардывӕтк бындуронӕй кӕм ныффидар сты, нӕ горӕты ахӕм рӕттӕй иу у Ирыхъӕу. Ма нӕм фӕхӕрамонд иннӕ цӕрджытӕ, фӕлӕ ирыхъӕуккӕгтӕн ныр дӕр ма се гъдауы кой дӕрдтыл хъуысы. Сӕ фӕсивӕд ӕвзыгъд, сӕ хистӕртӕ цардхӕссӕг. Бавдӕлдысты ӕрӕджы ӕмӕ бавнӕлдтой Хуыцауы дзуары номимӕ баст бынӕттон кувӕндоны цалцӕгмӕ. Ахӕм хъӕппӕрис равдисын сын фыццаг хатт нӕу, сӕ фыдӕлтыккон ныстуантыл фидар хӕцынц. Ӕмӕ уыцы хорзӕхтӕ хӕццӕ кӕнынц сӕ кӕстӕртӕм дӕр. Цы ма уа фӕлтӕрты бастдзинадӕн уымӕй хуыздӕр ӕвдисӕн. Фӕлӕ нӕ ныхасы сӕрмӕ рахизӕм. Абон нӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты, кувӕндонмӕ чи кӕсы, аивӕй чи кӕны, йӕ тыхӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыцы адӕм. Уыдон сты Дзуары кувӕндонӕн лӕггадгӕнӕг Пагӕты Зауыр ӕмӕ ӕхсӕнадон организаци Иудзинады разамонӕг Кучиты Батрадз. Гас нӕм цӕут. Зауыр, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын ӕмӕ фыццаджыдӕр дӕ хорзӕхӕй мӕнӕ цы кувӕндоны кой кӕнӕм, уый ныртӕккӕ тынг йӕ кадыл схӕцыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд дӕм кӕсы? О, дӕ ныхас дӕр дзы нӕй. Уыцы кувӕндон, Ирыхъӕуы кувӕндон у, фӕлӕ бирӕ адӕмтӕ цӕуынц ӕмӕ уже горӕтӕй, республикӕйы кӕцӕйдӕр фӕцӕуынц адӕм уырдӕм кувынмӕ. Табу йӕхицӕн ӕмӕ хорз. Цӕмӕй йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмбарой, уый тыххӕй сын ӕй сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, цӕй кой кӕнӕм, уый, ӕмӕ нӕм ис иу видеоӕрмӕг ӕмӕ уал ӕм бакӕсӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуафси, нӕ ӕрмӕг ма нын равдисут. Кӕддӕр зӕгъынц, Ирыхъӕуы цӕрджытыл рын сыстад ӕмӕ адӕм низӕй мардысты. Йӕ кӕронӕн та бӕрӕг нӕ уыди. Сӕ хистӕр Гуырцъыты Пипо ӕхсӕвӕй-бонӕй куывта, цӕмӕй адӕм фервӕзой ӕмӕ сӕ низ йӕ азарӕй суӕгъд кӕна. Иу ӕхсӕв ӕм йӕ фыны лӕгты дзуар фӕзынд ӕмӕ йӕм дзуры: Райсом сӕрвӕты хъомты рӕгъауӕй урс гал рацӕудзӕн. Йӕ фӕстӕ ацу ӕмӕ кӕм ӕрхуысса, уым Хуыцауӕн дзуар сараз. Кусарт акӕн ӕмӕ скув, уӕд дӕ адӕм аирвӕздзысты. Ӕрмӕст дӕхӕдӕг дӕр хурыскаст нал фендзынӕ. Гал хӕрдӕм ссыди мӕ хӕм ӕрхуыссыди. Мёз гал хӕм сынвонд кодтой, мӕхӕдӕг дӕр хӕм баззади. Мӕ мӕхи басыгъта. Низ сӕфын байдыдта, мӕ адӕм дзӕбӕх кӕнын байдыдтой. Хер йӕ конд афтӕ уыди, уӕдӕй хермӕ адӕм цӕуынц Хуыцауы дзуар, Уастырджи, Ног дзуар ӕмӕ дзы ӕнӕниздзинад агурынц. Уӕдӕй абонмӕ рацыд 200 азӕй фылдӕр. Уӕдӕй абонмӕ ацы дзуармӕ адӕм цӕуынц, табу кӕнынц Хуыцаумӕ, курынц дзы ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ фарн. Куывддон сси канд Ирыхъӕуы нӕ, фӕлӕ йӕ алфамбылай цӕрджытӕн дӕр. Ирыхъӕуӕм цыди, стӕй Ольгинскӕ, ӕппӕт азӕй Ольгинскӕ. Афтӕ дзырдтой, мах дам Ирыхъӕуӕй алыгъдыстӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Ольгинскӕйы зӕронд адӕм цыдысты, горӕтӕй дӕр ӕм цӕуын байдыдтой, алы рӕттӕй. Ацы дзуар ӕргом хонынц. Чи зоны, адӕм ӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ кӕй кувынц, уый тыххӕй сын ӕххуыс кӕны. Хӕрдӕм иу сылгоймаджы сластой, йӕ къахӕй нӕ цыди. Ме цалдӕр ласты скодтой, стӕй фӕстӕ хӕм бадтыстӕм ӕмӕ кӕсынмӕ сылгоймаг йӕхӕдӕг йӕхи къахӕй ӕрбацыди. Ӕмӕ йӕ ӕрбаласта йӕ заманхъуйлаг лӕппу. Ӕмӕ зӕнхӕй цы уый мын бамбарын кӕй. Мӕ сылгоймаг, дам, йӕ къахыл нал лӕуди. Мах, дам, ардӕм цӕуӕм, алы къуыри дӕр ссӕуӕм, йӕ алыфарс зилӕм, ӕнӕниздзинад агурӕм ӕмӕ, дам, ӕм мӕнӕ уӕхӕдӕг бакӕсут. Йӕхи къахӕй ссӕуы, йӕхи къахӕй ацӕуы. Йӕ бон кусын дӕр у, кусын дӕр, дам, байдта. Ӕххуыс тынг кӕнынц. Тых цы ис, тынг тых цы и. Иннӕ ахӕм ма уын зӕгъдзынӕн, 11 азы цыди сывӕллоныл. 11 азы мӕ ӕвзӕр низӕй фӕрынчын и. Ам ын хос нал кодтой, ме Мӕскуымӕ арвыстой. Мӕ ардыгӕй, ардыгӕй мах мысайнӕгтӕ систам ӕмӕ сӕ йӕ мадмӕ радтон, ме нафджын, мӕнӕ ацы мысайнӕгтӕ райс, ӕмӕ дын хостӕ куы рафыссой, дзы хостӕ мацыма балхӕ. Уыцы чызг сдзӕбӕх и. Чындзы дӕр ма ацыди, мӕ бон тынг дзӕбӕх цӕры. Йӕ низ фесӕфти. Ирыхъӕуы Хуыцауы дзуары кувӕндоны бӕрӕгбон фӕкӕнынц Майрӕмты мӕйы дыууынӕстӕм боны фӕстӕ фыццаг хуыцаубоны. Дыууынӕстӕм август у мӕрдты бон, мӕ мӕрдтӕн ныххӕлар кӕнынц, мӕ фӕстӕ сӕ бӕрӕгбон скодтой Ирыхъӕуы. Афтӕ йӕ кодтой, ме мах дӕр афтӕ кӕнӕм. Фарастмӕ ссӕдзӕм августы йӕ бон уыдзӕни, ӕмӕ горӕты адӕм, Ирыстоны адӕм, табуафси, кӕмӕн куыд гӕнӕн и, афтӕ сымбӕлут. Ӕмӕ алчидӕр бацӕуы бинонты бафӕдзӕхсы, кӕстӕрты бафӕдзӕхсы. Ныртӕккӕ канд Ирыстонмӕ Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ дун-дунейы дӕр хъӕрзы карз низӕй. Ирыхъӕуы Хуыцауы дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ цыфӕнды ахсджиаг куыст дӕр ныууадзынц, ӕрбацӕуынц дзуары бынмӕ ӕмӕ фӕкувынц Хуыцаумӕ. Ацы кувӕндон низ ныхмӕ конд уыди. Мах саубон ссӕуӕм ӕмӕ бакувӕм, ӕнӕниздзинад агурӕм ӕнӕхъӕн республикӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕн дӕр. Ӕмӕ алы хсӕвбон дӕр тӕккӕ къухы нал ӕфты, фӕлӕ гӕнӕн ма амал куы ссӕуӕм, мӕнӕ Пагӕты Зауыр, Хъуысаты Мейрбег, бирӕ лӕппутӕ ӕрбацӕуынц, ӕнӕниздзинад агурӕм адӕмӕн. Хӕхбӕсты ахӕм хъӕу нӕй ӕмӕ Хуыцауы номыл кувӕндон кӕм нӕ уа. Хохы дзуӕрттӕ нӕртон быдырмӕ фарн хӕссынц, фӕзӕгъынц. Ирон адӕм Хуыцауы ном арынц. Ирон адӕмы Хуыцауӕй бӕрзонддӕр ницы и. Хуыцау бӕрзонд бады ӕмӕ йӕ ном арӕм, ӕвӕццӕгӕн, дзуӕрттӕ дӕр Хуыцауӕй цӕуынц, иууылдӕр хо-хо-хордгӕй сты. Ӕппӕт разӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцауы ном ссарын фӕхъӕуы ӕмӕ кувӕндӕттӕ дӕр Хуыцауы номӕй уый тыххӕй кӕнынц. Ай ӕргом дзуар у, адӕм ӕргом кувынц. Йӕ быны хорздзинӕдтӕ бирӕ ӕмӕ хорздзинӕдтӕй уе ппӕт дӕр хайджын куыд уат, ахӕм арфӕ уӕд. Хуыбылты Жаннӕ, Гуыбаты Людӕ, Айларты Аслан, сӕрмагондӕй изӕры радӕн. Стыр бузныг, чидӕриддӕр ацы ӕрмӕгыл бакуыста, уыдонӕн. Зауыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕн ӕй бахъуыдис цалцӕг кӕнын? Заууат ӕрцыди ӕви куыд у йӕ хабар? О, мӕ ныртӕккӕ дзуары бын иминӕ цы у, бырын райдыдта сабыргай. Уый йӕ бындурӕй зӕгъыс, нӕ, мӕнӕ сыджыт чи у, уый? Лӕг нӕу ӕмӕ бырын. Мӕнӕ йӕ кӕрӕттӕ чи сты, уарын сӕ бахоста ӕмӕ уже сабыргай райдыдта. Специалисттӕ бирӕ бадзырдтон ӕмӕ алчидӕр загъта афтӕ, азы фӕуа, 20 азы фӕуа, дӕр абырдзӕн ӕмӕ йӕ бафидар хъӕуы. Ӕмӕ уый цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй уӕддӕр мауал лӕбыра? Фидар кӕнӕм тӕккӕ йӕ кӕрӕттӕ. Куыд гъдауӕй? Мӕнӕ стройматериалӕй фӕласӕм, зӕронд материалтӕй. Кӕд гӕнӕн и, зӕронд дӕ ныхӕстӕн ма нӕм ис цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕ ӕвдисдзыстӕм мах дӕр дӕ ныхӕстимӕ ӕмдзу куыд кӕной. Мӕнӕн сӕ ӕвдисынц уӕртӕ уыдон дӕ бон у дӕ хорзӕхӕй, уый цы амоны уыцы Стройматериал мӕнӕ Спартакӕй баныхас кодтам ӕмӕ сӕ райдыдтой ласын мӕнӕ ардӕм. Стӕй Чаолейы зӕхх скӕндзыныстӕм ӕмӕ кӕрдӕгӕй батӕ уыдзыныстӕм ӕмӕ тынг дзӕбӕхтӕ бынӕттӕ скӕндзыныстӕм. Дзуар йӕхӕдӕг нӕ вналӕм, мах вналӕм ӕрмӕст йӕ кӕрӕттӕ, цӕмӕй ма абырой. Ерма уыртӕ кӕсут, цы хуызӕн уыди дзуар? Уый мӕнӕ ныртӕккӕ цы мвӕзад уынӕм, уырдыгӕй фӕбындӕр ис. Суангортӕ бынмӕ иу ӕркалди. Одӕ, одӕ, иу 10 метры рацыди, ӕмӕ афтӕ сӕ кӕнӕм тӕккӕ фидар кӕнӕм. Зауыр, зӕгъ-ма, чи кӕны уыцы куыстытӕ, кӕй бар сты? Мах нӕхӕдӕг. Нӕхӕдӕг уый кӕй? Цалдӕр адӕймаджы райдыдтой Ирыхъӕуы мидӕг, уый дын Цӕболты Феликс, Макиты Олег, ну, Олег Абайты дзуары лӕг, Цалдӕр лӕджы райдыдтой ӕмӕ адӕм цы райдыдтой ӕххуыс кӕнын. Адӕм дӕр цӕуынц, чи цӕмӕй баххуыс кӕна, уый афтӕ кӕнын. Батрадз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сымахӕн уӕ ном иудзинад, зӕгъгӕ, уыцы иудзинады хъуыддӕгтӕ мын ацы ран куы равдисиккам, уӕд нӕ цы бахъыгдарид? Вдисын сӕ хъӕуы, фарнон бадзырд фыццаджыдӕр ӕвдисын сӕ хъӕуы ӕмӕ сӕ ӕвдисгӕ нӕ, фӕлӕ архайӕм иумӕ бирӕ азты мидӕг. Ӕхсӕнадон организаци Иудзинад ӕстӕм аз кусы, ис нӕм дзуарлӕггадгӕнджыты совет, 6 азы бӕрц кусы ӕмӕ Уыцы уынаффӕ кӕддӕриддӕр хӕссынц дзуарлӕггадгӕнджытӕ, кувӕг лӕгтӕ, цӕмӕй мӕнӕ кувӕн бынӕттӕ рохуаты ма уой. Мӕ кӕд Ирыхъӕуы тыххӕй дзурӕм, кувӕндоны тыххӕй, уӕд Ирыхъӕуы кӕддӕриддӕр уыди ӕгъдау, уыди ӕмӕ ис фидар ӕгъдау. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг мын афтӕ зӕрдӕхсайгӕ сты, уый тыххӕй мӕ мын ацы зӕхх иугыццыл бырын райдыдта ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр, стӕй нал фарс цы бирӕ адӕм и, уыдон бавнӕлдтой, чи. Машинӕйы баххуыс кодта, чи тракторӕй, чи бульдозерӕй ласын райдыдтой ацы хабӕрттӕ. Мӕ гыццыл фӕфидардӕр и, фӕлӕ ма дзы куыст бирӕ и. Фӕлӕ уыцы куыст адӕмы иу кӕны. Адӕм кувӕндон архайынц ӕмӕ кӕрӕдзи чи нӕ зыдта, уыдон дӕр кӕрӕдзи базыдтой. Иудзинад та кӕддӕриддӕр нӕ кувӕндонмӕ бацӕуӕм мах, уый нӕй Ирыстоны мидӕг. Фӕлӕ ацы кувӕндон мӕн фӕнды бахахх кӕнын. Горӕты кувӕндон у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн у иу ӕмӕ у уыцы кувӕндон, горӕты цӕрджытӕ чи иу кӕны, уый. Ӕмӕ фарон дӕр дзуарылӕггадгӕнджытӕ уыцы уынаффӕ рахастой, цӕмӕй, дам, йӕм базилӕм ӕмӕ цӕмӕй, куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй азӕй-азмӕ фылдӕр адӕм цӕуынц. Сӕхи фӕдзӕхсынц ӕмӕ уый хорз миниуӕг у. Фӕлӕ дзы ис ӕрмӕ бирӕ куыст уый тыххӕй ӕмӕ кӕд уыйбӕрц адӕм цӕуынц, уӕд уыцы адӕмӕн цыдӕр уавӕртӕ хъуамӕ уой. Бынат дӕр дзы ис, цалдӕр дзы и, фӕлӕ нӕ бацӕуынц. Ӕмӕ мын ӕртӕккӕ цалынмӕ ардӕм цыдыстӕм, уӕд ныхас кодтам Зауырбегимӕ. Ӕмӕ фӕндтӕ нӕм и, тынг бирӕ фӕндтӕ. Нырма уал сусӕггаг сты? Нӕ, не сты. Фӕнды нӕ мӕнӕ скульптортимӕ дӕр ныхасгонд уыдыстӕм, стӕм архитектортимӕ. Мӕ ма тӕккӕ цӕттӕ кӕнынц, уыдон цыдӕр хабӕрттӕ скодтой, фӕлӕ ма сӕ нӕма федтам мах. Мӕ сӕм ӕркӕсдзыстӕм, уӕд иумӕйаг уынаффӕ рахӕсдзыстӕм Ирыхъӕуы цӕрджытимӕ. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай уыцы бынат срӕсугъд кӕндзыстӕм, ноджы рӕсугъддӕр, ноджы аивдӕр уыдзӕн. Ома, мӕнӕ кӕмӕй зӕгъыс, скульптортӕ, уыдон дзы цавӕрдӕр аивгӕнӕн куыстытӕ хъуамӕ О, афтӕ мӕнӕ хъавгӕ, хъавгӕ, бынтон афтӕ дзы нӕй гӕнӕн, уый тыххӕй уый сыгъдӕг кувӕндон у. Уым арӕзтад афтӕ ма цӕуа, ома мӕнӕ мӕн цы фӕнды, уый хъуамӕ саразӕм. Нӕ, афтӕ фӕлмӕнӕй ӕвналгӕйӕ. Батрадз, зӕгъ-ма, мӕнӕ ӕрдӕбон не рмӕджы, не рмӕг куы равдыстам, уӕд Автор афтӕ загъта, кӕй номимӕ баст уыди, уыцы дзуар равзӕрд, уый дзы фӕнысан кодта Гуырцъыты Пипо. Ӕмӕ кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын, уӕд уымӕн дӕр цавӕрдӕр бюст ӕвӕринаг уыдыстут ӕви рӕдийын? Уыдыстут, ну, афтӕ зӕгъдзынӕн, кӕд цы фарста радтат, уӕд Цӕмӕндӕр ма фӕзынди дыккаг иудзинад, кӕцы нӕ ном райста ӕмӕ уыдон архайынц. Иумӕ кӕддӕр райдыдтам нацы хабарыл кусын, фӕлӕ иу фӕсӕ сӕхӕдӕг бавдӕлдтой ӕмӕ мыггагимӕ кусын райдыдтой ӕмӕ уый ӕвӕццӕгӕн хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ уыцы куыд ӕй зӕгъон, цыртдзӕвӕн у ӕви цы у, фӕлӕ, дам, цӕттӕ у ӕмӕ тагъд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы бынат, цы бынат равзӕрстой, уымӕй сӕвӕрдзысты. Ӕвӕццӕгӕн, город аивдӕр уыдзӕни уыцы хорз хъуыддагӕй. Батрадз, афтӕ ма рауайӕд, мӕ бон хыл кӕнӕм, зӕгъгӕ, фӕлӕ иугӕр ахӕм хъуыддагыл дзурӕм, уӕд цыфӕнды ххуыс дӕр ӕххуыс уыдзӕни. Йӕ зӕрдӕ кӕмӕн амоны, ӕмӕ чи ххуыс кӕны, уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уый хорз хъуыддаг у. Ӕмӕ алчидӕр фӕндӕгтӕ ӕхгӕд не сты. Табуафси, нас кувӕндонмӕ дӕр, стӕй Ирыстон цас кувӕндӕттӕ и. Бирӕтӕм фӕкӕсын хъӕуы ӕмӕ бирӕтӕ сӕриу хойынц, дарддӕр ницы, фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕ бавнӕлдтой Ирыхъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ фӕзминаг сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фидарӕй зӕгъын. Ӕмӕ бирӕтӕм дзурӕм ӕмӕ ӕртӕккӕ Табуафси, бавналут сыгъдӕг кувӕндӕттӕ. Кӕд нӕ исчи хъусы, уӕд уӕдӕ нӕ хъусы. Заур, фӕрсинаг уыдтӕн, мӕнӕ сымах бахатыр кӕнут, зноны сывӕллӕттӕ нал стут. Уӕ фарсмӕ ис ӕрыгон фӕлтӕрӕй исчи? Уӕдӕ алы хатт дӕр зиу куы фӕкӕнын, уӕд бадзурын лӕппутӕм. Ну, фыццаг уал нӕ депутаттӕм бадзурын. Уый дын Кокойты Артур ӕмӕ Ӕмӕ сӕм бадзурын ӕмӕ алы хатт дӕр мах разы фӕвӕййынц ӕмӕ лӕппутӕм бадзурынц кӕстӕртӕм ӕмӕ уыдон ӕрбацӕуынц ӕмӕ бафснайынц, архайынц дзуары бын алцыдӕр. Зӕгъ-ма, Зауыр, стӕй Батрадз, ды дӕр дӕ хъуыдытӕ куы зӕгъис, бирӕ хатт фехъуыстам, уыцы дзуары цавӕрдӕр ӕвзӕр хабӕрттӕ ӕрцыди, зӕгъгӕ, кӕм дзы давгӕ цыдӕр акӕнынц, кӕм сӕтгӕ, кӕм ын аив цыдӕр митӕ. Уыдонимӕ куыст искуыд цӕудзӕни, цӕмӕй дзы мауал цӕуа ӕмӕ нӕ худинаджы хъӕр мауал хъуыса, зӕгъгӕ? Алкӕимӕ дӕр уже ныхас кодтам, баныхас кодтам семӕ. Ну, вроде да. Петрой цыбырӕй зӕгъон. Фӕстаг дыууӕ азы уыцы хабар сӕр куыддӕр арӕх ӕрцыди уыцы хъуыддаг. Мӕ бирӕты мах се ппӕты ӕрцахстам, ссардтам сӕ мах. Уӕдӕ, уӕдӕ ссардтам, суанг ма сӕм сӕ хӕдзӕрттӕм бацыдыстӕм. Басастысты? Басастысты, уӕдӕ хатыр ракуырдтой дзуарӕй, сӕхи сраст кодтой. Уый у стыр лӕгдзинад. Уыцы капеччытӕм хъуамӕ адӕймаг ма бӕлла, цӕмӕ цӕуыс уырдӕм. Фӕлӕ сӕ фылдӕр уыцы адӕмӕй уыдысты мӕнӕ ӕрцӕуӕг адӕм. Сты кӕнӕ ахӕм адӕм, мӕнӕ нуазгӕ чи кӕны, ӕгъдау кӕмӕ нӕй. Хъыгагӕн ис ахӕм. Зӕрдӕхсаинаг чи у? О, зӕрдӕхсаинаг у. Фӕлӕ иу хъуыддаг дӕр мах афтӕ нӕ ныууагътам. Алы хъуыддаг мӕнӕ нӕхимӕ райстам ӕмӕ цалынмӕ не ссардтам уыцы адӕмы, иу адӕймаг уа, дыууӕ адӕймаг, иу хатт уыдысты цалдӕрӕй. Цалдӕр. Мӕ сӕ ссардтам, уӕдӕ суанг ма сӕниарджытӕн дӕр бадзырдтам, стӕй йӕ тӕккӕ зӕгъдзынӕн, мыггаг нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ иу дзы уыди иу ирон дзӕбӕх мыггагӕй, ӕмӕ суанг ма йӕ мыггаджы хистӕр иннӕтимӕ бирӕ ӕрбацыдысты уыцы кувӕндонмӕ, Ирыхъӕуы кувӕндонмӕ, ӕмӕ уыцы рӕдыддзинад йӕхимӕ чи райста, уыцы лӕппуйы номӕй хатыр ракодтой, ома мыггаджы номӕй загътой, стыр хатыр бакӕнут, кӕд гӕнӕн ис, уӕд мын ӕй ныххатыр кӕнут, стӕй дзуар бынатӕй мӕ цы кувӕндонӕй хатыр ракодтой, уый тыххӕй мӕ уый рӕдыддзинад ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахӕм адӕймаг разынди нӕ мыггаджы, уый махӕн у стыр рӕдыддзинад. Ӕмӕ кӕд ис, кӕд искӕмӕй искӕмӕн исты исчи бахатыр кодта, ныххатыр кодта, уӕд махӕн дӕр уыцы гъдау скӕнут. Ӕмӕ адӕм сӕм байхъуыстой, мӕнӕ Ирыхъӕуы цӕрджытӕ, хистӕртӕ ӕмӕ сын ныххатыр кодтой. Батрадз, зӕгъ-ма, мӕнӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ иу фарст фӕзынд. Арӕх афтӕ фехъусӕн вӕййы, зӕгъгӕ, адӕймагӕн, дам, нӕдӕр Хуыцауи, нӕдӕр ничи, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ, мыййаг, кӕд уыцы хъуыддӕгтӕн ӕвдисӕн стӕм, мӕнӕ цӕй кой кӕныс Йодонӕн. Стӕй дӕм куыд кӕсы, раздӕр иугӕр Ирыхъӕуы кой кӕнӕм, уӕд-иу мӕнӕ дӕнцӕгӕн сӕ хастой, зӕгъгӕ, ирыхъӕуккӕгтӕ се гъдаумӕ, сӕ фарнӕн, сӕ фарнмӕ гӕсгӕ, уӕд раздӕр Адӕймагӕн Хуыцау дӕр уыди ӕмӕ алцыдӕр ӕви ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг сси? Куыд дӕм кӕсы? Ну, уавӕртӕ ӕвзӕрдӕр сты ӕртӕккӕ, фӕлӕ адӕм алыхуызӕттӕ вӕййынц, алы рӕстӕг дӕр вӕййынц хӕрзтӕ, вӕййынц ӕвзӕртӕ дӕр. Фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕй комкоммӕ мӕн фӕнды зӕгъын, ӕртӕккӕ фӕсивӕд разылдысты сӕ кувӕндӕттӕм, се взагмӕ, се гъдаумӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы фарстӕн радтай Зауырмӕ. Тынг бирӕ фӕсивӕд цӕуынц. Тынг бирӕ фӕсивӕд ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ цӕмӕй фӕкӕсӕм. Суанг ма мӕнӕ депутаттӕ дӕр, иннӕтӕ, Хуыцау сын ӕххуысгӕнӕг уӕд се ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ уавӕр рӕстӕг взӕр у, о, бирӕ цӕр хабӕрттӕ цӕуынц, фӕлӕ хъуыддаг фӕивта, фӕивта хуыздӕрырдӕм. Хуыздӕрырдӕм фӕивта. Уый тыххӕй мын афтӕ, зӕгъӕм, 10 азы размӕ кӕнӕ 20 азы размӕ уыимӕ абаргӕйӕ, уыйбӕрц гъдау афтӕ фидаргонд нӕ цыди, ӕртӕккӕ куыд у, афтӕ. Бирӕтӕ йӕ фыццаджы сӕ фӕнды бамбарын, ӕмӕ иу фӕстӕ хӕстӕгдӕр бацӕуынц ӕмӕ фӕзӕгъынц, ай мӕнӕн у мӕ рагфыдӕлтӕй цы баззади, мӕнӕн гъдау, взаг, ӕмӕ ӕмӕ кӕм бахъӕудзӕн табуафси сымахимӕ. Цы фӕд ныууадздзынӕн, зӕгъгӕ. Зауыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, рӕстӕг нын бирӕ нал и, фӕлӕ ис ма Ирыхъӕуы ахӕм базилинаг бынӕттӕ, зӕгъӕм, уӕ цӕст кӕмӕ дарут, уыцы хъуыддӕгтӕ ма дзы ис? Ну, бирӕ бынӕттӕ. Ермахмӕ нӕ фестӕм тӕккӕ мемориал аразӕм. Зонӕм ӕй, равдыстам ӕй. Ӕмӕ уыцы мемориалы тыххӕй дӕр Меняйло нӕм куы рбацыди ӕмӕ лӕгӕй рбацыди, рацыди нӕм ӕмӕ иронау бацыди ӕмӕ къухтӕ райста ӕмӕ иронау бафарста, лӕппутӕ цӕмӕй стут хъуаг? Уый цы ныхас уыди? Ӕмӕ дзы мемориал хабӕрттӕ сразу скодта. Ирыхъӕуы дӕр мӕнӕ кувӕндон тыххӕй радзурон. Брӕттӕ дзы горӕт райдыдта ласын. Уый дыууӕ азы мӕнӕ Батрадзӕй зонын, Батрадзимӕ алы хатт дӕр уыцы ныхӕстӕ дзырдтам. Ӕмӕ дыууӕ азы хыл кодтон паддзахадимӕ, ницы рауади. Фӕлӕ Меняйло ӕрбацыди ӕмӕ скодта. Мельдихов мӕнӕ фӕзынди, Юкринӕмӕ рацыди. Вячеслав ӕмӕ бульдозер дзы рарвыста, бафснайдта уыцы бынӕттӕ, срӕсугъд сӕ кодта. Ӕз ма Ирыхъӕуы мидӕг раппӕрстон хъӕмтӕм, зӕгъын, мӕнӕ бакӕсут, куыд сыгъдӕг сӕртӕ ацы бынӕттӕ, Ирӕй фенут уӕхӕдӕг. Уый цӕуыл дзурӕг у адӕймагӕй рӕзгӕ балцы дӕр? Адӕймаг. Ма хъуамӕ алчидӕр йӕхимӕ ӕркӕса ӕмӕ зӕгъа, ӕмӕ ӕз Ирыстонӕн цы лӕггад скодтон ӕмӕ цӕмӕй йӕм фӕкастӕн. Бузныг уын, стыр бузныг, цы фӕндтӕ ма уӕм и, уыдон уӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд сӕм мах дӕр уый фӕстӕ ацӕудзыстӕм бӕрӕггӕнӕг уыцы кувӕндон куыд саив и ӕмӕ куыд срӕсугъд и, уый цӕмӕй мах дӕр фенӕм ме Зӕгъӕд цӕуы. Равдисӕн. Мӕ бон у рӕстӕг махӕн кӕй бахай кодтат, уый тыххӕй уын бузныг. Нӕ уазджытӕ уыдысты Кучиты Батрадз ӕмӕ Пагӕты Зауыр. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ абоны фембӕлд. Мах нӕ равдыстӕн кӕрон кӕнӕм, фӕлӕ телекомпанийы эфир цӕуы дарддӕр. Нӕ дыккаг студийы ныртӕккӕ ӕмызмӕлд кӕны сӕхи дзы хабӕрттӕ радзурынмӕ цӕттӕ кӕнынц нӕ информацион службӕйы кусджытӕ. Байхъусдзыстут сӕм иронау. Райсом та ацы рӕстӕгыл ӕрцӕудзӕн программӕ Комӕй-коммӕ рад. Ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ дзы дзурдзӕн Бруты цӕрджыты ахсджиагдӕр хъуыддӕгтыл. Райдай адӕмы донӕй фсадынӕй ӕмӕ суанг фӕсивӕды хъысмӕты онг. Искӕй уӕ истӕмӕй студийы уазджыты бафӕрсын куы бафӕнда, уӕд ын уыцы фадат уыдзӕн. Кусдзӕн нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон. Уӕ фӕрстытӕ цӕттӕйӕ дарут. Афтӕмӕй та уал хӕрзизӕр, ӕнӕниз ут кӕддӕриддӕр, ӕмӕ уӕм цард йӕ мидбылты худӕт.